Ingdeng phokep kechok KSA Annual General Conference Sertalin Katalon Dillai alongsi kapaman ponji along kedamtang Thangthang niphai 24 Dillai Joseph Terang Memorial Hall along Reception Committee sengsi puthot Therepo niphai kethom arni Sub Committee sengthulo. Labangso amei along Reception Committee ameiphu mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar si mei charilo. Lapen Reception Committee member do-an chetongsi Sub Committee arpu pekponlo. Mei along kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar, Borjan VDC Chairman Sonaram Singnar, KSA Tiripi meiphu Thangsing Timung, KSA Tiripi bidisar Keshop Timung, KSA active member, social worker lapen penang an kethe keding atum chetongdun. KSA Tiripi ameiphu Thangsing Timung pen nangpachinipon labangso Annual General Conference Sertalin kechok Dillai along kepamanji niphli apharman an katalon ponji lake Jangmi niphai 2 pen 5 arni an. Timung asangho pen kachiningrithu Karbi Anglong arat do-an ta nangkacherap chetodunpetji aphan tovar chelangpon. Reception Committee ameiphu mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar tame labangso ameipi along Reception Committee meiphu nangkangvaipon ke ning aronglo, athe lake phurkimo plangpo. Lasi labangso Sertalin KSA ameipi kapaman along Dillai lapen Borjan arat do-an chetodunpet nangji athe KSA henlo khei amoi arbunglo. Khei kesung ahut labangso asong pen henlo kaiketa karjap kepathirdun atumlo puta ningjeponthu. To lasi isi udam nang KSA ningkan phokep nangkechok along abangke lake isi ning arongpik alamlo athe KSA henlo ho kecheng pen Karbi akhei aphan, Karbi alongri longpat aphan keraikom alamthe asi chepadodun kevang ningkan ko-an ane labangso ilitum aphan district longlok pen aphi ha 1954 de aphi jong pen lo 1954 ke de? 59. Oh, 59 pen labangso keseng pen KSA si Karbi akhei atum akesung keboi komantu ma nanglelo pulote alangtum si aphrang arjappo, alangtum si chesongponpo, alangtum si daidunpo. Ako ason haksi kopisi klem nangji ma pu, Karbi arat atum kopi atovar dam nangji ma, koson dam nangji pu tame alangtum si kejaponpon dolo. Lasi halabangso KSA khei amoi arbung labangso abang pini ningkan phokep kechoklo, lasi laso ningkan se ameipi ke Sertalin Katalon ason dak Dillai havar kedo pulo, lalo. Lasi labangso atirikam ameiphu neliphan si arpu nangpeklo, lasi neli ta ning arong pen dengdunlo labangso arpu abang, athe ke Sertalin Katalon ahut kacherapdun long pu ke lake mo aphi aphi phurkimo along ta phre ansose emen en ong ta dodunpo pu alamthe dolo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.